बोलोगे कि लगाओ बोलना नहीं था तो मुंह तोड़ दूंगी 2 Catholic nuns, along with a young man, were arrested in Chattisgarh, India on July 26th, accused of human trafficking and forced religious conversion. Kadom nili kaching honai Karbi along rat bangso alam marjana long litum Chethan porang Chattisgarh along alam puthak nali tumel samay comments ang pidun lo bangso puthak than thapu bangso puthak lake banghini nan mate sister pustami pupu alang litum phan nebing nang ponche alang litum man human trafficking mate munit ke supply mate isi bangke alang litum ha koi pipon lo dhorom ke larji kabor I lasona main pensi alang litum phan Bajrang Dal tumbang case pidet mat Panepchek lasi kopi koson lo angton penelitum Chethan ponang aprang silitum Chethan nang nan komada phan siki hang lo nan lake Christian tumlong sido nan phan sister pule litum hangdet sitame henone sitame sister tum phan bangke nan pu bangke litum hangone sitame la nan tum phan bangke sister pu hangdet sitame chok nan lake alang litum convent long sido ji alang litum hada kardom kardi pensi apor padam ji lapen ke alang litum akai lake arnam phan si chodai det lo alang litum pe nan sitame dode alang litum alive like a simple pig la sontak thalo sister tum sitame alive bang a simple pig lo arnam maseme chodai pami atum lo sitame alang litum mangke outside activities for example asai same claim pon bo kiduk kela tum phan same alang litum hong dam po aning pathe dam po lapen rap same rap po alang litum for example social works same alang litum deng ponji mate claim ponji lapen ke elitum school long same thek ponongji sister tum aphan la sabu velo ka chepreke sitame isi vedlo Bajrang Dal komad lo protangte Bajrang Dal lake Hindu nationalist lo alang itum Hindu adhorom mate a culture alang itum kachirai komji atum lo alang itum for example a siding pon lo komane Hindu jong sinani Christian dunji nani Muslim dunji protangte alang itum ke kham kheduna tum lo lapen ke alang itum Christian tum aphan for example akoi kipi sitame ke dam tang sami do pon lo Vishwa Hindu Parishad pu ayud wing lo la Bajrang Dal bangke alang itum la RSS ban ke isi vedlo nalitum stame social media long ahupen hu thek ponongji Bajrang Dal atum alang itum church long stame dampo hadaga tengkeng dampo la son stame nalitum thek ponongji nalitum matha thaji BJP a party pen directly link dopu directly link bangke ave alang itum bangke independent separate si alang itum do sitame ideology bangke hindutva pu ideology bangke alang itum same kroi BJP tum same kroi la pen ke la Bajrang Dal tum same kroi BJP la pen ke RSS atum bang ideology bangke asabo link do la hindutva ideology pu bangke alang itum lahin tum same ki kroi pondo BJP tum same kroi la pen ke la punad RSS atum same kroi Vishwa Hindu Parishad atum bangke alang itum bangke independent alang itum bangke separate akaprek si alang itum ke kedo same alang itum a magol akemangke la lo India long Hindu atum aphan akaprek adrom nat ke padun de jipansi ke bor ilo mate akemang dolo bangsolam ke klang lake July 25 arni alam no la banghini anan bang Durg railway station Chattisgarh along alang itum banglo inut bang amen lake sister Vandana Francis pulo la benge anutka prek bang amen lake sister Pretty Mary pulo Mary Immaculate pu asisia sisters pusi pupon lo bangso banghini anan bang alang litum Durg railway station an banglo alang litum la banget hom soarlo tumphan nakang thum ji phan hala soarlo tum banget hom lake 18 years abad lo 19 years la son lo labengke hala tumlong inut apin so system do bang pi bangke hadak Durg railway station ong hong diklo labengke la nana tum system banglo hala inut apin so bangke lake la bangke thom arlo so phan angke thondun pu alang tum me thangrong lake Narayanpur pe alang tum phan dak railway station an nang thondun ji pansi bang so pin so bang system nang dun lo bangso banghani anan bang ke bang athe lake la bangke thom arlo so tum phan ki ponji phan lo pon po alang tum phan kam ki piji phan pu alang itum pan hada kitun ke dang asai ke paklem ji pan se alang itum pan ke pon oplo monthly 8000 10000 lan salary pipo polam lo la salang itum pan akang thum si bangso bahania nan bang ke bang lo sitame alom so bhi bangso bahania nan la benge bangso so alu tum bang ke thom la benge inura pin so alang itum pan bang ke kom chen lo hadak radatum ke kali hadak Bajrang Dal radatum bang si kom chen lo alang itum si kom chen lo plo alang itum pan pilo akoi pike nangli tum bangso bang thomarlu suban ki pon lake religious conversion masi ki pon loplo dhorom kelar jipan sinali tum bangso bang thomarlu suban ki pon lo pusi alang tum akoi pitiplo lacho takle ang la bahini anana tum phan human trafficking made muni ta tum phan ke supply pusi alang tum phan akoi pitiplo stame a hok hak bangela sonlo bangso bang thomarlu so tum stame hola apia popen same a consent mate la bangso a letter same do ja apia po stame che dondu alang tum aning ki hang pensi la asomar tum hal stame ke che toy pula bangso alu same do pula laben ke alang tum nong id proof stame do pulo laben ke la bang thom stame 18 years abad side pulo
alang litum hana koi ki pike lage Christian ki convert ji phansi ki pon pusia koi pilo sistame hok peda lam mangela bange thomarlo su sistame Christian side Protestant Church of South India a member pusi puponlo api police tuman thanlo police tum wangmat labangso banghini anan phal same ne bingnang pon cheklo api police atum sitame alang litum phan a case bange pabon pon dedlo alang litum phan ai munit ke supply pa case ta pilo human trafficking a case pilo laban ke alang litum phan religious conversion pula bangso a case sama alang litum phan pabon ponlo laban ke alang litum 10 years ke alang litum hemkang samate phatek donang pulo lapen ke bangso a case ke non bailable alang litum phan pajogun e pusipulo social media long same bangso a video footage bangke viral delo ino la Bajrang Dal long a member Jyoti Sharma po alang li la nan tum phan kang check la peng hala ino da pinso kidun bang phan kang check a video same dopu pena an ther lo pena aning check lo pusipulo decree mate 14 days an ke custody long donang pupulo la loplotang te August 8 an alang litum harak donang po alang litum phan karju pater tok po Kerala Catholic Bishops Council atum same ningkang samse chepaklang lo athe lage false allegation lage alang itum akoi kipi pulo false and baseless allegation buse alang itum hin banning je pono la Bajrang Dal members tum akam ki claim asai ki claim lage nana tum han akoi kipi pulo UDF political party atum same alang itum protest do pono minorities atum phan la son kachenek bang hington ang po pulo govt silence is violence pulo government tum jong si do joilo plotang de lage government atum malsi lage violence ki claim lo pulo Lasi government atum bang so aputhak insai pambinang ji lapen ke la bang hini assistant duman lonang ji busi alang itum ben samining je pano Rahul Gandhi samay alang li ningkang samse je pakang lo alang li tweet lo Two Catholic nuns jailed in Chattisgarh after being targeted for their faith. This isn't justice. It's BJP RSS mob rule. Alang li BJP tuman samay akoi pilo BJP RSS tuman akoi pilo ati alang li tum kaikis samay munit chepeng po Bajrang Dal atum lagi university dogali ala tum a group endo pola bang minorities tum phan chenek pola sonlo sarang nihin labang solam sam ningje polo it reflects a dangerous pattern systematic persecution of minorities under this regime the phere meme a pattern a phere meme asai silarang tum claim pon pomlo UDF MPs protested in parliament today we will not be silent religious freedom is a constitutional right alang nihin pe ningje polo religious freedom the elitum Kopia Dhurom se litum krojima, kopia Dhurom se litum rimjima lake, litum bang constitutional se litum hanangi pitang do polo. Lasi religious freedom lake litum a constitutional rights zelang ni bening Japan. We demand their immediate release and accountability for this injustice. Lasi alang ni ben same demand polo la bang hini nan pan prap jin pen alang litum pan lonang po. Lason that see MK Stalin same ninduk chepaklang lo deeply disturbing to see Kerala's Catholic nuns subjected to harassment and false accusations by Bajrang Dal in Chattisgarh. Di alang hin bese mening je pon lo hala bahini Kerala pen nuns tum phan kine pon check lake is accused false accusation alang itum phan akoi ki pitap Bajrang Dal tum akoi ki pitap bangso putha ke lake dingoi meme pusi alang hin bese mening je pon lo ape alang ni kin jutsi alang ning je pon lo India's minorities deserve dignity and equal rights India lo minorities do ants tame hala kado ko biason se alang tum same rights ke pinang ji polo laban ke phere athaya vede dang ji pusi alang ni hin bening je pon Lason se Kerala Chief Minister Pinarayi Vijayan alang di sistame ningje pono paklang pono alang di Prime Minister Narendra Modi phan alang di kido loelo plo bangso puthak alang di phan ke palang nunji phan mate alang di tumphan la bangini nuns tumphan ke paloji phan BJP Kerala State President Rajiv Chandra Sekhar alang di ningje pono la Bajrang Dal alang di tumpen ke thangnat connections tame ave pulo alang li pen ningje pono la bangso Bajrang Dal atum bangso banghini annan atum phan akoi ki pitab lagi chokche pulo thangna evidence ave thangna proof ave alang li tum human trafficking ko approve sitame ave la pen ke religious conversion la bangso approve sitame ave busalang li pen ningje pono sitame kema humime bangke harak Chattisgarh along ACM Vishnu Diosai alang li ke BJP a member lo BJP pen lo alang li bangke harak police atum ban same support si dodun alang li pilo ke ningje ke alang li ningje pono la bahinianan tum la bangke thom so arlo tum phan ke bai pon pisipulo alang tum phan kam ki PG po amen pe horom ke larji a BTC alang tum ki claim polo la sonta ta se alang tum phan thor alang hi pe sam ning je polo akoi pidam ke la alang tum human trafficking asai si claim polo la son alam ki klang la ke akim nilang la pukali lo kiram tang 2021 an ninkan same la son thoda case klang lo polo hala sur same la son polo la Nuns Atum Aphan akoi pilo la pen ke aphi Police tum samay alang tuman deblo some investigation data pi bangke hala Bajrang Dal tumbang alang tumbang akoi ki pitap mandet api bang alang tuman lopnot labeng non samay la sono bangso Bajrang Dal tumbalong thangnat approve stambe alang tuman dhorom kelarji mate alang tumban nani ke supply ji lai thang approve ta ave plo stame alang tumban no make ne binang poncher pa so posi pena an adim mange protest ro pena leaders samay alang tum ase angtong mang ki chipilo
Bajrang Dal atum alang itum met hang Hindu adhoroman kaching hona joine alang itum kek kang atowar semerang itum tam podeti sitame alang itum han action mang en pon pedet la hello ning oi mi me lamang ke people of protante India long lake Hindu wa ideology mate la Hindu phan adhorom phan pathi muna ka joine si alang itum phan thangal some action en pon pedet alang itum met hang adhoroman kaching hon ke mission lo la ke alang itum prekjam asai same claim pon pe sitame la minorities atum phan la son ke tengkheng la ben ke akoi kipi tap lason mage alang itum chok sideji non mage alang itum same thek polongji Bajrang Dal atum alang itum gunda system ke claim same thek polongji nane bang minorities atum anam phan adum vek atum same dun ham po alang itum kapasik sak same dodo langna pa melo plotang te minorities tum bangel ke a percentage avipin dake non amar ki Hindu se 80% ke dolo same kanghonang ji bang ke equal nang ji polo kado ke phan same dak minorities tum ban same pasik sak side nang ji polo athe minorities atuman same Indian asolo alang itum kikro adhorom pekjam thai same Indian society lo lamin ke Indian society lo protang te la India long aron kupi magi tok lage kado ko pendra isivelo dake nang laso adhorom binak nang lasona khai pinak bul haike aron long ke bhag pon pelo laso posi equal rights pinang ji kado ko phan same aron ke lage kado ko phan same isivelo bon same nong ke kapre tum akachi jog dun pen alang litum kapre ka bidi pet kapasik sakje bidi bang klem pon teti nili bang so video long pon se ningjidam chatpo ditum kapre video long hot chetang thang dobe ta me kardom